Dalam rangka memperingati Hari Pelanggan Nasional, PLN Unit Pelaksana Transmisi Purwokerto melaksanakan pemeliharaan anomali Hotspot Main Transformer Unit Gardu Induk Kesugihan 150 kV melalui tim pekerjaan dalam keadaan bertegangan PDKB sebagai tindakan preventif agar tidak terjadi gangguan pada tanggal 15 September 2025. Pekerjaan ini berlangsung selama 1 hari dan terdiri dari 8 personil tim PDKB agar dapat cepat selesai sebagai bukti nyata komitmen PLN dalam menjaga keandalan pasokan listrik demi kepuasan pelanggan. Hari Pelanggan Nasional menjadi pengingat bagi kami bahwa keandalan sistem kelistrikan adalah bentuk pelayanan terbaik PLN kepada seluruh pelanggan. Dengan perawatan berkala seperti ini, kami ingin memastikan listrik tetap tersedia tanpa gangguan.